The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Dipa ni riat zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. A voikhatnak Chinland Council tonpumhnak cu tlamtling tein an lim khawh. Sac ralkap nih Namkham peng ah pound 500 tluk a ritmi bomb an thlak i tualchung mi panga nunnak a liam. Magway ramṭhen Myai peng Lingkaṭaw palek sakhan kahdohnak ah PDF ralkap pakua an thi. Sian ramkulh ah a tangmi Vietnam rammi thongkhat leng cu Vietnam cozah nih a lak khawh hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai Marat Farm Bawl ka si. A voikhatnak Chinland Council tonpumhnak cu December nili in ni sarih tiang Chinram chung Victoria Base ah tlamtling tein an tuah khawh. A voikhatnak Chinland Council tonpumhnak ahcun CNA CNF in palai hna, Chin Hluttaw palai hna, pengkip hriamtlai phu in hruaitu palai hna le ramchung ramleng khualian an zate minung 235 an i tel kho tiah Chinland Council nih nihin December ni sarih ah an thanh. Chinland, Chinland sernak ding phunghrampi cu December ni ruk zinglei suimilam 11 le cheu hrawng ah Chinland Council tonpumhnak nih a fehter i Chinland Council zung chunhnu suimilam pakhat le minute 27 ah fehter a si. Cu pinah Chinland Council nih Chinland Hluttaw, Chinland cozah le Chinland chung biaceihtu ding hluttaw hna cu ni 60 chungah dirh seh tiah bia an chah. Chinland Council nih aa tinhmi a muru cu mahte khuakhan lairelnak a ngeimi Chinland ser, ramkhel le tlukruannak a ummi federal ramkomh ser le democracy kalphung ser ding hna an si. Tutan tonpumhnak ah hruaitu zong an thim colh hna i Chinland Council hruaitu hna cu Pu Zing Cung Chairman CNF CNA, Pu Min New Vice Chairman 1 Kanpetlet MP, Pu Bawi Kung Vice Chairman 2 CDF Mara, Salai Paul General Secretary CDF Paletwa, Pu Chet Ni Joint General Secretary 1 CNF CNA, Pu Ṭial Ling Joint General Secretary 2 Hakha MP hna an si. CDF Tonzang nih Tonzang peng ah peng council thar an dirhnak kong cu December ni sarih ah thanhnak an tuah. December ni sarih ah Chinland Council Conference cu tlamtling tein kan lim i Chinland Council zong tlamtling tein kan ser khawh. Cu pinah Chinland Council ṭuanvo ngeitu minung 23 zong kan thim khawh hna tiah CDF Tonzang nih a langhter. Chinland Council Conference ah a kaimi Tonzang peng aiawhtu minung pahra nih a hlan i Tonzang peng mizapi ukhruainak phu min zong Tonzang peng Council tiin an thlen cang tiah theih a si. Hramhram in uknak a latu sac ralkap doh loin Tonzang peng mizapi ukhruainak phu a dirhtu phu nih Tonzang peng i a ummi mizapi dihlak sinah theihternak an tuahmi vialte zumh lo ding le Tonzang peng Council cu December ni sarih thawk in ser a si cangnak kong cu CDF Tonzang nih theihternak an tuah. Chin ramkulh Palewa khuapi Myukmah sang sizungpi rianṭuantu hna umnak quarter chungah hriamngan a tla i ngakchia pakhat hliam a pu tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Nihin December ni riat zinglei suimilam pahra hrawngah Palewa sizungpi chung rianṭuantu hna umnak inn ah hriamngan kuan cu a tla i kum hra tluk ngakchia pakhat hliam a pu i inn a rawkmi zong a um pah tiah tualchung mi pakhat nih Zalen ah a chim. Hriamngan kuan hi khoika lei in dah an kah fian a si lo. Kum hra tluk ngakchia pakhat aa hliam i inn cheukhat an rawk pah. Tualchung mi cu thinphang ngai in an um tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Cu hriamngan cu zei bantuk hriamtlai phu nih dah an kah fian a si lo i hriamngan a puahnak hmun cu Palewa palek nih chekhlatnak an tuah tiah an chim. Sian ramkulh Namkham peng Panlaw khua sac ralkap nih vanlawng in December ni sarih zinglei suimilam 12 le cheu ah pound 500 tluk a ritmi bomb an thlak ruangah ngakchia pakhat telin tualchungmi panga nunnak a liam tiah TNLA nih an thanh. Panlaw khuami panga an thih pinah midang pali zong hliamhma an tuar i hliam a tuarmi chungah minung pahnih hi an hliamhma a sual ngai. Bomb ruangah hin Panlaw khua inn sarih zong a rawk. December niruk zing suimilam 6 hrawng zangah Chauhme peng 501 502 sac ralkap sakhan in hriamngan an kah i inn hnih an rawk tiah theih a si. Operation 1027 chungah sac ralkap nih hriamngan le vanlawng hmangin kahdohnak an tuah ruangah Sian ramkulh ah ngakchia 14 telin tualchungmi 60 leng nunnak a liam i minung 137 hliamhma an tuar tiah theih a si. Sian ramkulh chaklei Kungcian sakhan kahdohnak ah hriamnam chia duh loin a zammi sac ralkap pawl cu MNDAA nih an dawi hna i an kah ṭhan hna hnuah sac ralbawi Aung Zaw Lin cu a thi tiah MNDAA nih nizan December ni 7 ah an thanh. Sian ramkulh chaklei Kokang hmunram chaklei Mawṭheih, Chungkan le Kungcian hmunram chung sac ralkap sakhan lak lioah hriamnam chia in a apmi ralbawi an um nain a zaam ṭhanmi an um caah December niruk ah MNDAA nih an dawi hna i an kah ṭhan hna. Cu kahdohnak i a thimi lakah pakhat cu Sakah 12 in ralbawi Aung Zaw Lin a si tiah fehternak he an thanh. Kungcian sakhan in a zaammi sac ralkap pawl cu MNDAA nih an kah ṭhan hna i December nikhat ni ah ralkap 100 tluk an thih pinah December nili zan suimilam 11 hrawngah ralkap pasarih an tlaih ṭhan hna tiah theih a si. Sac ralkap Sakakha 16 tang Battalion 69 in ralbawi pakhat cu December Ralbawi pakhat cu November 27 ni ah Sishan hmunram Sohpai hmun ah an rak tlaih. Hriamnam chia in aa cangmi chungin a zaam ṭhanmi ralkap cheukhat an um caah MNDAA nih an kawl hna i nifatin in ṭangṭi phu hna he hmunram thenhfelnak zong an tuah tiah theih a si. Sac ralbawi thihnak kong he pehtlai in MNDAA chimnak nawlngeitu nih cun sac ralbawi Brigadier General Aung Zaw Lin ruak cu ralkap sinah kuat an duhnak kong le sac nawlngeitu sinah pehtlaihnak an tuah ko nain zeihmanh lehnak an tuah rih lonak kong a chim. Sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Htun nih cun Sian ramkulh chaklei ah ralkap hruaitu pakhat a thihnak kong a chim nain sac ralbawi Aung Zaw Lin a thihnak kong tu cu a chim lo. Hriamtlai phu le sac ralkap kar kahdohnak a daih khawhnak dingah mizapi lungrual tein ṭanṭi a herh kong sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Htun nih a chim. Zaw Min Htun nih cun Myanmar ram zalennak kan hmuh hnu in hriamtlai phu tete an karh i buaibainak a rak chuak. Cu vialte a daih khawhnak dingah cun sac ralkap le humhimnak latu palek lawng si loin mizapi lungrual tein kan um i kan ṭanṭi a hau tiah a chim. Dothlennak a tuahtu hriamtlai phu le sac ralkap karah fakpi in kahdohnak a zual lio le khuapi cheukhat zong hriamtlai phu nih an lak lio theng ah atu bantukin Zaw Min Htun nih a chim hi a si. Myanmar rampi a daihnak le upadi ningin rianṭuan khawhnak caah mizapi le tlangcung hriamtlai phu pawl cu rianṭuanṭi dingin sac chimnak nawlngeitu nih nawlnak a tuah. Magway ramṭhen Myai peng Lingkachaw palek sakhan lak kahdohnak ah sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah Myai le Jisacu Pakapha ralkap pakua nunnak a liam tiah Myai peng Pakapha hna sinin theih a si. Myai le Jisacu peng ramri Pating Mung Yua lam cungah umhmun a khuarmi sac ralkap zakhat leng kahdohnak ah December ni 7 zanlei suimilam 3 luan ah sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah i PDF ralkap pakua an nunnak a liam. Lingkachaw palek sakhan tiang an phan cang i hriamnam chia dingin an au hnawh hna lioah sac ralkap vanlawng nih bom a thlak i sakhan pawng tiang a phan cangmi PDF ralkap pakua cu an thihnak kong ralhmai a kalmi PDF pakhat nih melat a tan ah a chim. Lingkachaw palek sakhan ah sac ralkap nih thazaang an chap hnu November thla thawk in PDF nih drone le hriamngan in an kah tawn i hmaiton kahdohnak hi December nili in an thawk tiah theih a si. Lingkachaw palek sakhan lak kahdohnak ah Jesucu Pakapha ralkap pali le Myai Pakapha ralkap panga an nunnak a liam i hi nakin a thimi an tam deuh kho tiah zumh a si. Sian ramkulh chaklei Namkham peng Mairui hmunram ah Ṭaang ralkap TNLA nih bomb an puahnak ah KIO KIA chungtel pahnih an thihnak he pehtlai in biahalnak tete a ummi kong ah hlathlainak kan tuah lio tiah TNLA thawngthanhnak sungin ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. December ninga ni ah TNLA bomb puahnak ruangah KIO ukhruainak ah ṭuanvo ngei pakhat le commander pakhat an thi tiah Kachin thawngzamhnak KNG nih a langhter. Cu kong he pehtlai in thil sining le thil a can ning dikthliar in kan hlat lio a si tiah KIO KIA thawngthanhnak sungin ralbawi Cino nih KNG ah a chim. Atu thil cangmi kongah TNLA lei cu biahalnak kan tuah kho hna nain thil sining fiang in kan chim kho rih lo tiah ralbawi Cino nih cun a chim bantukin TNLA ṭuanvo ngei pakhat zong nih kan hlathlai cuahmah lio a si. Thawngfiang a kan thanh kho rih lo tiah a chim ve. KIA le TNLA cu ṭangṭi phu khat an si i 1027 operation rak thawk hlan in kaphnih hruaitu hna zong tonbiaruahnak an ngei bal cang hna. Paku ramṭhen Cohci pengbung khuapi cu TNLA le ṭangṭi phu nih December ni thum ah an rak lak i cu sakhan kahdohnak ah cun sac ralkap 70 leng an thih pinah hriamnam tam ngai zong an lak khawh tiah Thlanglei Special Commando phu nih an thanh. A luancia December ni hnih zan suimilam 11 le minute 40 hrawng ah Mung khuapi cu an kah i December ni thum ni ah ralkap paruk nih thantar rangmi thla in hriamnam an chiah lio ah sac ralkap dang panga an kah ṭhan hna ruangah PDF ṭangṭi phu nih thantar ruang thantar rang aa hmantermi ralkap pawl cu an kah ṭhan hna i sakhan zong an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 70 leng an thih pinah hriamnam tam ngai zong an lak tiah theih a si. Mung khuapi kahdohnak ah cun Yuma cu hriamtlai phu le KNLA ṭangṭi phu an i fonh i sakhan an lakmi Mung khuapi Khamah sakhan ah tualchung hriamtlai phu thantar an thlai tiah theih a si. Sian ramkulh chaklei Mailung peng le Manchun peng chung sac ralkap sakhan pahnih cu TNLA nih an lak kong PSLF TNLA nih an thanh. Nizan December ni sarih chun suimilam 11 le minute 35 hrawng ah Mailung peng Leci ralkap sakhan cu Ṭaang ralkap TNLA le Mukoh Byuha PDF ṭangṭi phu nih an lak tiah theih a si. Cu sakhan kahdohnak ah cun 60 mm 80 mm hriamngan tel in hriamnam phun hra le ralkap hmanmi thilri cu TNLA nih an lak khawh. Nizan December ni sarih ṭhiamṭhiam zanlei suimilam pali le cheu hrawng ah Manṭung peng Khumung ralkap sakhan cu Ṭaang ralkap TNLA nih an lak chap. Cu pinah Namkham peng Titkung ralkap sakhan le Kutkhain peng ralkap sakhan cu nizan zinglei le zanlei ah TNLA nih an kah tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih Mainglung peng Leci sakhan, Namkham peng Titkung sakhan le Tipo peng Samphik sakhan cu raltuknak vanlawng in voi 16 bomb an thlak pinah hriamngan in voi 40 le voi li an kah tiah theih a si. Sin ramkulh chaklei ah kahdohnak ruangah aa tapmi Vietnam rammi hna cu a luancia ni tlawmpal ah vanlawng in kan tlak cang hna tiah Vietnam cozah nih a thanh. Atu tiangah Vietnam rammi dihlak 1020 cu vanlawng in voi kua tiang an lak hna i a dih heumi vialte zong Vietnam cozah nih a liam dih tiah theih a si. Myanmar ram ah a ummi harnak a tongmi Egypt, Malaysia le Singapore rammi hna zong Vietnam cozah nih a bawmhchanh hna tiah theih a si. Vietnam cozah nih a chanchuahmi hna lakah naupawi lio nu hna, nau ngeika hna le mino tampi an i tel. Hi hna hi Siang ramkulh chung um online in mihlennak rian a ṭuantu hna nih an rak hlen hna i Myanmar ram chung a lutmi an si. Vietnam ramleng minister nih Siang ramkulh chaklei ah Vietnam rammi aa tapmi an um rih i cu hna zong chanchuah kho dingin Myanmar ram um Vietnam Embassy he i bawm in kan tawlrel cuahmah tiin a chimnak cu December ni sarih ah Vietnam News nih a langhter. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.